Nungarai along, dustbin along chevar verji aphansi, ase the pen chili report praro. Red House pulo don atum labangso ahem amen abangke, jasemet pen labangke hem thengsong mat hem tap si manlo. Puke, sangman a-decoration si selam pulo don atum lapen ke lapu nephi jong hapu nat abang pulo tangte Silvongmu labangso mohor si biponlo. Lahenlo Silvongmu lo don atum. Kadokave aphan Terang ko-an si kachetong ma ke labangso alama pen le hisap lo pute ladak si duik laplo. Ladak la Rasinja Klam along pulo tangte. Kami Rupali Rongpipi, Hinchong Botokpi Jutang Sanchong pen kachepate dunji sami Rupali Terangpi, Rongtang Hong. Don atum le lake Terang rak, Terang ithak kachepate lo yo. Guys, kachan Karbi Anglong kelang arat don, jasemet pet, Junior Karbi Youth Festival aphan kachinghon Karbi do-an aphan pusitame, kardom pajirlo, non abangke neli kedo dak la Silvongmu labangso adim along si do. Lapen ke pini ladak ke lang meme meme dopik, non ke tangtang lo apot pini ke, tarik 12 anlo. Lasi kadokave aphan sitame kecheng me judan ke neli nangpaklang pon aphansi bor-i ponpo lapen ke non neli adim aklong nangle-etlo si kadokave sitame video share po pusi ning kethe pon. Tangte don atum nanglangdun. Lahenlo Silvongmu lo don atum. Kadokave aphan sitame paklang dun, non abangke color hai hai hui sitame vetlaplo lapen ke arum pusitame jo. Lason amohor si selam ponlo, kelang arat ta dopik. Kelang arat ta dopik an. Lapen labangso, Silvongmu adung hetlo, lapu ari vangchelo pulote sangman pusitame do don atum. Ilitum Karbi alam abangke sangvai pusi pupon. English pen Spider-Man pulo don atum. Jo. Lapuson a-decoration si selam ponlo la Rasinja Klam along abangke. Jo. Kachihing ana doyatlo jo. Phamri pensi selam ponlo. Ta langmevik anlo. Puke, sangman a-decoration si selam ponlo don atum lapen ke lapu nephi jong hapu nat abang pulo tangte Silvongmu labangso mohor si biponlo. Hako ra phurkimo alam ta nangtum kadokave chini hurlo lapen kitap along sitame luthui along sitame dolo. Lasi kadokave pusitame kechini tang pusi neli abangke than-o-elo lapen pading-o-edetji mati di. Lasi tangte don atum jo lahenlo sangmanlo lapen hapu abangke Silvongmu lo. Angko dolang lapen, hadak elong adim dolang risomar avai kang pada dolang labangso sitame neli nanglitum aphan kecheng me jo details an paklang pon-etpo lapen selfie point ta do la sitame nangpaklang ponpo. Tangte don atum kecheng me jo do-an ke nanglangdun thorpo pusi. Nungarai along, dustbin along chevar verji aphansi, ase the pen chili report praro. Lapen, don atum le lake Terang rak, Terang ithak kachepate lo yo. Kanti Basapi Rongpharpi, Terang ithak kachepate lo don atum yo. Mo matong cheprap jine kelang me jine lalo. Oh, pana dolo jo, round lo jo, kumar round lo jo. Terang ithak kachepate lok lo. Oh, puan ta dopik an jo. Anda yo chepate lok lok lo yo. Komat tong hai ne kamo apor si ilitum chinidunpo. Komatsi keme kethak keme nei, kangjang nei, cheprap nei ma halabangso. Hau supi si longpo ladak angbong pen pusitame. Ho puan ta dopik jo kethak keme. Titi Terang thak ta. Kisi bai bo. Traffic ping. Ho laso ani ta kelelo ko ho. Ho labang ta kelelo. Thakthek ma. Lai chepan bom hai ya. Lo ya. Di. Lai chepan lo bo. Itu hula abang ke poho. Hula ta poho lo ya. Ho, pot memang ta poho lo bo. Karbi angbong along labangso phirtha kethak chepate nangkok alamthe ke kadokave ta chinilo. So-arloso atum penan sopo do lapen sopinso atum sitame ponlo pulo tangte kedun cheng ahut ke phirtha kethak kecheng ke kenangsot apotsi labangso kachepate abang ke hako pen aron kebi tekanglo don atum. Lasi kadokave aphan sitame pachini ponlo. Okay, don atum, Terang ko-an di kachetong ma ke labangso alama pen le hisap lo pute ladak si do-ik laplo. Ladak la Rasinja Aklam along pulo tangte. Hisap nangle don atum, isi, hini, kethom, phli, pho, therok, throksi, nerkep, sirkep, kep, ingkelan ke thekthedetlo don atum. One, two, three, four, five. 15ta. 15ta Terang si chetong ponlo bon ladak. Jasemet pen lama ta la-an si thek pon longchot. Dak boha pen pen ke la-an bak si dopo. Lapen hadak ta damang jo, hadak ta tanglimlo apot, lasi dak ta paklang po. Lapen dak abang ke selfie point lo don atum. Labang ke selfie point lo, kadokave mohol chinepji te dak abang ke selfie point lo. Almu ta chetong bomlo, arat chetong bomlo. Labang ke Jiljal Awai Kang ta ho don atum. Mohol chinep abang dopik dak ta. Labang ke Jiljal Awai Kang ta ho don atum jodi. Mohol chinep abang dopik. Hu ladak ke bongkrok athak ke Vojaru si pangjap. Lapen labangso cheng. Lake koson cheng dun ko? Ha? Cheng buruk bola mang. Cheng labangso cheng athak abang ke Nothengpi si pardon. Labangso decoration di bonai pon lapen sariphale mate lapu kehing pet abang ke lake poho si hing ponlo. Lalo. Lahenlo Jiljal Awai Kang. Almu le lang dam pulo tangte dopiklo. Dak tame program abang non si cheng pon bomlang. Chepate pon pelang non mat ke, rat atum lapusi do prong si dolang. Rangsina Jutang Asan Chom pen kachepate dunji sami Rupali Rongpipi. Hinchong Bosokpi Jutang Asan Chom pen kachepate dunji sami Rupali Terangpi. Rongjangphong Jutang Asan Chom pen kachepate dunji sami Labangso Hemthengsong abang ke mate Hemtap abang ke PWD Rest House tho don atum. PWD Rest House pulo don atum labangso ahem amen abang ke, jasemet pen labang ke Hemthengsong mate Hemtap si manlo. Jo. Labangso stage adung si dolo, labangso Hemtap abang ke. Lapu-an abang ke lake selfie point lo, hopu-an abang ke. Lalo. Okay, don atum pini ke la-an vetlo, pini ke tarik 12 lo. Lasi kadokave aphan sitame jonom si lapu sitame chepate pon bomlang, lasi kecheng me jut akin alang thol pachoro lo. Lasi angkum pining ve nangtum thek pulong phitpo. Lasi kadokave aphan sitame choro ponlo, nangtum pajudun thoi pon. Kadokave sitame korte ingjir kechinghon arat do-an sitame share tha don atum.